Li, llongyfarchiadau ti gyntaf wyll ar y gerddoriaeth, mae'n swno'n ffantastig. Diolch. Siwr mae'r album cyntaf mynd y ti? O, mae fe'n mynd yn wych. Fi'n mwynhau pob munud o wneud yr album hwn. Fi wedi ysgrifennu cyfansoddi'r album nawr, a ni yn y studio gyda'r cerddorion yn wneud yr album, yn chwarae, piano, yn canu. A mae website gyda ni, sponsorship, a fi'n rhoi 10% o'r profit fi i'r ysbyty sydd yn disgwyl ar ôl fi. Mae yna reswm am hynny wrth gwrs, ac mae'r album i raddau yn rhywbeth sydd yn adrodd hanes dy fywyd i. Esbonia i ni beth yw dy stori di, achos mae'n stori ryfeddol. O'n i wedi cael cancer yn tour gig fi. Oedd rhaid i nhw torri tour gig mas, y dannedd, y gums, a o'n wedi agor y wyneb lan fan hyn, a ysgwrn gos, a dod i fe mewn y gig, efe. Oedd y reconstruction surgery oedd e. O'n i ffili cerdded, o'n wedi dod i bwyd yn bola fi gyda tiwb, efe. So, o'n i ffili siarad, o'n i ffili canu, ffili siarad. Oedd e yn araf iawn i dod trwyddo. O'n i wedi torri lawr ar ôl llawer o pethau wedi digwydd i fi dros y blynyddoedd. Pa mor isel ath pethau de? Dath e i'r pwynt o'n i wedi trial lladd fy hunan. Like a depression, oedd e rhywbeth wahanol, rhywbeth mwy gryf naw yna. Oedd popeth wedi dyla lan i fi, a o'n i wedi torri lawr yn hollol. O'n i ddim yn credu byddwn ni byth yn fyw yn hapus ar ôl hynny. Byth yn fyw o gwbl. Ond pan dwys i mas o'r ysbyty, mynd adref, trwy'r wythnosodd a'r misoedd ar ôl hynny, o'n i'n dechrau teimlo bod rhywbeth bwysig iawn yn digwydd i fi. Oedd y pethau o'n i'n drist amdano, pethau o'n i'n ffili derbyn yn y hanes fi, wedi mynd. A ti wedi ail ddarganfod dy gerddoriaeth hefyd, a mae hwnna'n rhan o dy stori di? Odi. Wel, o'n i wedi cael syniad i wneud yr album hwn, achos o'n i moyn deall beth oedd wedi digwydd i fi, a beth oedd bywyd fi amdano, bywydau ni gyd. Mae'n rhywbeth ysbrydol iawn cwestiynau i fi'n gofyn, a dod i mewn i'r cerddoriaeth, y cwestiynau, beth ydy bywyd ni amdano, pam ydyn ni gyd yma yn fyw, efe? Mae cwpl o dalentau Cymreig gyda ti, yn ogystal â ti ar yr album hefyd. Wrth gwrs, wel, fi'n falch fi'n wneud yr album yn Cymru, efe, achos dyma ble oedd popeth wedi dechrau. Brad Jones, llais arbennig o dda gyda fe, yn canu ar yr album, gan ifanc nawr o Stiwen, a Fion Wyn Davies, ond mae'n chwarae'r saxoffon yn wych odi. Nath e helen neges i fi chydig misoedd yn ôl, yn gweud gyda syniad mawr i wneud can gyda soprano a'r piano, a oedd e'n moyn rhoi lleisiau dros y top a'r saxoffon. So ni ddim yn rili siŵr fel ddim yn gweithio, ond yn excited, achos fi wedi chwarae gyda Leo blaen a oedd e'n gret. A ie, mae'n jyst yn wych i gweld kind of y vision sydd gyda fe dod gyda'n gilydd. Mae'n dda achos mae'n helpu fi canu mas, mae'n amyneddgar, mae'n hoffi fel helpu phobl, so mae hynna'n neis i wneud. A siw dimlad yw e ti nawr doedran di i fod ar album yn barod? Hapus achos mae plant arall, wel ambell nhw, maen nhw ddim yn cael y cyfle i wneud hwn. Fi'n gobeithio bod pobl yn gallu gwrando ar yr album a teimlo well amdano nhw ar hunain a'r perthynas sydd yn gyda ni gyd, efe. Achos fi'n credu i wneud bywyd hapus,
Mae fe gyd amdano'r perthynas. Fi'n gobeithio bod y cerddoriaeth yn gallu helpu pobl, fel y pobl wedi helpu fi. A mae cerddoriaeth wedi helpu fi trwy'r blynyddoedd. Hwna'n sicr.